Даима а дагахь латта те нахана юккъехь дийца а, дан а ца мега хӀуманаш вон хилар, нахана юккъехь дийца а, дан а мега хӀуманаш дика хилар? Цуьнца дуста хӀун дан мегар ду, хӀун дийца мегар ду нахана юккъехь? И нахана юккъехь дийца а, дан а мегар долуш дацахь, дӀадаккха и даг чуьра, эккхаде. Хьалхара хьалха вайна оьшург хьекъал ду, хьекъал ца хилча, хӀумма а хуур дац вайна. Дела вуй хуур дац вайна. Дела вуй ца хиъча, гӀиллакх а, оьздангалла а, барт а, безам а, нийсо а, бакъо а, ийман а, собар а, ларам а, сий а, тергал а дийр дац вай, уьш хӀун ду а хуур дац вайна. Уьш хӀун ду ца хиъча, царех хуьлу пайда хуур бац вайна, царех хуьлу пайда ца хиъча, уьш лелор дац вай. Уьш ца хиъча, уьш тергал ца дича, уьш ца лелийча, вайна хаьа, го баьккхина вайна гонахь йолу харцо, эхь, писалла, хьагӀ, кӀиллалла, мотт эладита, иштта кхидерш а. Царех хуьлу вон ца хиъча, цаьрга ладугӀу вай, церан ойла йо вай, уьш тергал до вай, уьш вайн дегӀах а, амалех а, къамелех а дулу, тӀаккха уьш лела а до вайх цхьаболчара. ТӀаккха вайна вонаш схьа тӀехахкало, тӀаккха дегабаамаш бо вай, оьгӀаз оьху вай, сагатдо вай, тӀаккха вовшийн барт буху вай, тӀаккха вовшийн мостагӀалла кхоллало вай, тӀаккха харцо тоьлу, тӀаккха тахана лерра де тӀехӀутту вайна. Хастам бу Далла, вай кхин гена ца дойла, вай дерриш а цу Дала хӀаллак ца дина. Дела вуй вайна хаьа боху вай, цу Дала бохург цхьаммо а ма-дарре ца до вай. Вай оьзда ду боху вай, боьха мел дерг дуьйцу вай, массанхьа а Дела вуй хууш хилча, цунах эхь ца хета вай. Вай харц ца лоь боху вай, харцдерш дуьйцуш ду вай. Вай комаьрша ду боху вай, вай лулахошна гӀо а ца до вай, я ехнарг еханчунна яла а ца ло вай. Вайца гӀиллакх ду боху вай, цунах сих-сиха духу вай. Бехаш болу нах харц хета вайна, вайн сил а дукха и бахамаш беза вайна, и карабеанарг царна тӀехула кхоссавала гӀерташ сонта долу вай. ХьагӀ яц вайца боху вай, нахана луьйш царна тӀера къинош лахьдо вай. Вай къонахий ду боху вай, цхьанне а и къонах муха хила веза, ма-дарра ца хаьа вайна. Вайца яхь ю боху вай, и яхь хӀун ю хууш кӀезиг нах бу вай. Вайна Къуръан деза боху вай, и Ӏамадан гӀерташ кӀезиг нах бу вай. Бусалба стаг, Ӏелам стаг, хьажа ца бахана хьажой, юьртахь эгӀана ши стаг хилча, я цӀийнан да зудий хилча, шен чу а вахана дӀавижа йиш йолуш вац, уьш вовшийн къинтӀера ца бохуш, и а цхьаммо а ца до вай. Хьекъал хӀума хаар ду, хезначунна а, дийцинчунна а цхьа пайда хир болуш. Хьекъал ца хилар хезначунна а, дийцинчунна а къа хир долу хӀума хаар ду. Массо а хӀума вайна кху дуьнен чохь долуш ду, вон а, дика а. Вайнехан мотт чӀогӀа кӀорге чулацам болуш мотт бу, цхьана шина дашца дуккха а хӀума а алалуш. Масала, гӀиллакх, и цхьана а матта гочдалуш дац, чӀогӀа боккха чулацам болуш ду. Вайнехан стагана гӀиллакх долуш ву аларал дика ала хӀума а дац, гӀиллакх доцуш ву аларал вон ала хӀума а дац. ГӀиллакх хӀун ду, цунах хӀун пайда хуьлу? ГӀийла, лакхе, оцу шина дешан орамех хоттаделла ду гӀиллакх боху дош. Цу дешан дуккха а маьӀнаш ду. ГӀийлалла лакхе, гӀийланиг дойне а вац, зуламе а вац, кура а, сонта а вац, шена вон дича а дика деш хуьлу, шена зулам дича а къинтӀера волу, шена хьарамо йича а комаьршо йо, шайна шаьш буй хиъчхьана, эвлаяаш бу-кх и гӀийланаш. Иштта гӀийла хилла-кх массо а пайхамарш, шайхаш, устазаш, Делера салам-маршалла а хуьйла царна, Дала къайле цӀе а йойла царна, церан Дела реза а хуьйла царна. ГӀийлачунна гӀо дахь, лакхавер ву хьо. Масала, Делера салам-маршалла хуьйла царна, Мухьаммад-пайхамарна гӀо дина цуьнан асхьабаш. Дала къайле цӀе йерган вай устазана гӀо дина цуьнан баккхий муьридаш, Дела реза хуьйла царна. ГӀийлачунна гӀо деш верг наха дика ву олий цӀе а йоккху цуьнан, цунах и лакха а воккху. Кхин хӀумма а ца хилча а, могушаллал а дика, дика ву аьлла цӀе яккхар ду, валарал а вон, вон ву аьлла цӀе яккхар ду. Дала даздина даийтинчу Къуръано боху, массо а хӀума а Делера ду. И хӀун бохург ду вайна ца хаьа, массо а стаг шен хьекъале хьаьжжина кхета цунах. Цхьаболчара ма-баххара, вай мел йо ойла а, мел олу дош а, мел до хӀума а, вай синош дуьнен чу а довла, яздина хилча-м, вайх цхьа а жоьжахате вахийта йиш хир ма яцара. Шена яздиннарг лелийна стаг ХӀун аьлла вохуьйтур вара ша нийсо латтош волчу Дала жоьжахате, я Дала шена лиъча харц хӀу лелайо ала гӀертехь и цхьаболу нах? Вай кхин цкъа цхьа а хӀума вон хӀума Делера ду баха мегар дац. Дала боху вайга, хӀинца хӀокху минотехь вайн дагехь Ӏаьржина йоуьйтуш ю вайна тӀейогӀу ойла. Ойланехь Ӏаьржина хуьлу дуьйцург, дерг. Даима а дика ойланаш еш верг, дика дерг дуьйцуш а, деш а хуьлу, и дог цӀена стаг хуьлу. Даима а вон ойланаш еш верг, вон дерг дуьйцуш а, шен каял яьллачохь вон дерг деш а хуьлу. Дика ойланаш еш, дог цӀеначарна дуьне а, эхарт а ялсамане а хуьлу. Вон ойланаш еш, дог Ӏаьржачарна дуьненахь бала а, эхартахь Ӏазап а, къематдийнахь жоьжахати а хуьлу. Кху дуьнен чохь мел долу вон хӀума Далла хастам ца бечу нахерий, дегабаамаш бечу нахерий, оьгӀаз оьхучу нахерий, кхоьручу нахерий, цхьаннех а я ша-шех ца тешачу нахерий, къамел оьзда доцучу нахерий, нахаца хьагӀ йолчу нахерий, къинтӀера ца бовлачу нахерий, пис нахерий, эхь ца хетачу нахерий шайгара ду шуна. Цу нахана Дела дагахь ца хуьлу, цундела Дала уьш шайн лаамехь буьту. ТӀаккха дикачу хӀуманна тӀехь церан ойла ца соцу, тӀаккха цара вон ойланаш йо. Вон ойланаш еш хилча, вон хӀуманаш дийца а дуьйцу, вон хӀуманаш дан а до. Дала лардойла вай вон ойланаш ярах. Иштта галбевллачарех нехан чам а, безам а бов, Делах а, нахах а ваьлча, кхин церан аьтто бан стаг вац. ТӀаккха церан яххьашна тӀера велар аьшна дӀадолу, тӀаккха уьш сингаттаме хуьлу. Сагатдар Далла хастам ца бар ду, сагатдича Дала делла дегӀ гӀелло, тишло, къанло, лазарш лоцу. КӀезиг нах бу ойланаш ларъялой хууш. Ойла ларъян хаа деза вайна. Вон ойла а, вон дош а, вон гӀуллакх цхьатерра къа ду. Дика ойла а, дика дош а, дика гӀуллакх цхьатерра мел бу. И бийцина нах цомгуш бу, царна дарба хӀун ду? Шайн ойла цӀанъяллалц ца ваьлла бен къамел ца дар. Шайн ма-хуьллу и тайпачу нахах дӀа ца веттавалар. Дикачу нахах, Ӏеламнахах дӀаветтавалар. Цаьрга ладогӀар, цара бохург дар. Шена ша вон ойла еш тусаделча, я ша ца оьшург аьлча, я дийцича, хьала а гӀаьттина кхузза астагӀфируллахӀ алар. Цхьа ца оьшуш ойлано ша хьийзавахь, шена хезаш чӀогӀа ла илахӀа иллаллахӀ бахар. ТӀаккха и маттаца бахар, тӀаккха и ойланца бахар. Ойланехь ла илахӀа иллаллахӀ хилча, кхин ойлан чу ян меттиг бац. Харцдерг ца дийцар, даима а Дела дагахь латтавар, и хьехавар, цунна гӀуллакх дар, гӀиллакх лелор, оьзда хилар, комаьрша хилар, тӀаккха лазарш а, къелла а Дала дӀайоккху, тӀаккха Дала вочу хӀуманах ларво, даг чуьра кхерам а, Ӏесалла а дӀайолу, тӀаккха сингаттам ца оьху, оьгӀаз ца ихча, хьекъал хуьлу, хьекъал хилча, Делан дика гӀиллакхаш довзу, Делан дика гӀиллакхаш довзича, уьш ца лелош ца Ӏало, тӀаккха и наха дика ву олий цӀе йоккху, тӀаккха цуьнан нахаца гергарло тасало, нах бойзу цунна, тӀаккха дог цӀанделча рицкъа а тӀегӀерта цунна, тӀаккха шена луург хуьлуш го цунна. Далла уггаре а чӀогӀа дезаш ду шуна вовшийн кхета а кхетта, адамийн вовшийн барт хилар. Вай ойла ларъяхь барт хир бу вай. Вай ойла Далла тӀе эхийтина, Делах тешахь, собар хир ду вайгахь. Вайгахь собар хилахь, хьекъал хир ду вай. Вайгахь хьекъал хилахь, гӀиллакх хир ду вайца. Вайца гӀиллакх хилахь, вай массаьрца а барт хир бу. Барт болчохь безам хуьлу. Барт-безам болчохь сакъералуш хуьлу. Сакъералучу хенахь вай хӀуъа а дича, и дика а, хаза а, цӀена а, чӀогӀа а хуьлу. Делах ца тешаш волу стаг цхьаннех а ца теша шуна, я ша шех а ца теша шуна, я шех тешам бац шуна цунах. Тешалаш, тешамах ваьллачуьнца уьйр а ма лелаелаш. Тешалаш, ца тешарг ша лоруш а ца хуьлу шуна, ша ца лоручо нах а ца лору шуна, я Дела а ца лору шуна. Тешалаш, ца тешарг кхерар ду шуна, кхерар вас ю шуна, вас гамо ю шуна, гамо хьагӀ ю шуна, хьагӀ ямартло ю шуна, ямартло тешам-бехк бу шуна, тешам-бехк бохам бу шуна, бохам зулам ду шуна, зулам я Далла а, я нахана а ца дезарг ду шуна. Кхерар хьекъал ца хилар ду шуна, хьекъал ца хилар сих хилар ду шуна, сих хилар кхерар ду шуна. Собар хилар майра хилар ду шуна, Майра хилар цхьанне а шех вас ца хилийтар ду шуна. Цхьанне а шех вас ца ялийтар Делах тешар ду шуна. Делах тешар шегахь боккха ницкъ хилар ду шуна, дуьне а, эхарт а ялсамане а ю шуна. Ӏийса-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, олура цо боху: «Хьайца нах хила ма-лаъара, хила нахаца», олий. Стаг шена цхьа дика болх хилча, и ша дика хиларна хилла бохуш Ӏа, ша шех воккхаве во. Амма шена цхьа вон болх хилча, и шен бехк ца хета цунна, и нехан бехк хета цунна. И ду уггар стаг дакъазавоккхург. Стеган бехк боцуш стагана вон хӀума Дала цхьаьнгге а дойтур дац, дойтур ду аьлла хеташ верг Делан нийсонах а ца теша, тӀаккха и Делах а ца теша. Вай ойла ян еза хӀораммо а, дагадаийта деза хилларг. Шена вонаш тӀекхочуш шен дог-ойла муха яра, шена диканаш тӀекхочуш шен дог-ойла муха яра. Цхьатерра-м ца хилла. ТӀаккха шегара йийлийтинчу гӀалатлонех кхета а веза, шегара юха и гӀалатлонаш йийлийта а ца еза. Стаг харц лоь ца лоь хьайна хаа лаахь, цул атта хӀума дац хьуна. Дагадаийтал, айхьа харц дерг дуьйцуш хьо муха вара, хьан юьхь-сибат муха яра, хьан аз муха дара, хьан къамел муха дара, хьан бос муха бара, хьан дегӀ а, меженаш а хӀун деш яра. Ткъа нах бовза хьайна лаахь дагадаийта, айхьа дегабаам бича хьо муха вара, айхьа зударш хьекхош хьо муха вара, хьайн дог ца догӀушех хьо гӀиллакхана воьлуш хьо муха вара, хьо доггах воьлуш хьо муха вара, хьо цхьаннах ца вешаш хьо муха вара, хьайх цхьаъ ца вешаш хьо муха вара, хьо кхоьруш хьо муха вара. Гой хьуна, мел атта ду дагара хаа. Стага дечу къамелах хуур ду шуна цу стеган дагар. Дика хӀуманаш дуьйцуш велахь, стаг сий долуш дог цӀена ву шуна. Вон хӀуманаш дуьйцуш велахь, стаг сий доцуш, вочу хӀуманашна тӀевирзина, цуьнан дог Ӏарзлуш ду шуна. Шайн дегнаш цӀанделаш сиха, и вон, вай дакъаздоху хӀуманаш дита а дитий, тӀаккха барт хир бу вай. Делан деза дош ду шуна: сан вазалор барт болчохь ирс хир ма ду, барт дӀабаьллачохь бала хир ма бу аьлла. Делан Элчано боху, Делан салам хуьлда цунна: дуьне деа хӀуманца лаьтта шуна боху, Ӏеламнехан Ӏилманций, паччахьийн Ӏедалций, мискачу нехан доӀийций, комаьршачу нехан сагӀийций. Латтар бахьана хӀун ду аьлчахь, диканиг де алар, вониг ма де алар ду боху. ТӀаккха боху Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна: Ӏеламнахаца Ӏехачахь дин хир дац шуьгахь, Ӏедалца Ӏехачахь дуьне хир дац шуьгахь, нахаца Ӏехачахь безам хир бац шуьга, шайн нахаца Ӏехачахь сий хир дац шу, лулахочуьнца Ӏехачахь пайден неӀарш дӀакъовлур ю шу, доьзалца Ӏехачахь беркат хир дац шуна, боху Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна. Делан Элчано боху, Делан салам хуьлда цунна: шена дукха дезаш кхо хӀума ду, боху цо. Ламазан охьахевшина накъостий а беза шена, хаза хьожа йогӀу хӀума а еза шена, зударий а беза шена. ТӀаккха Абу-Бакр Сиддикъ аьлла: шена дукха дезаш долуш долу кхо хӀума: даима а Делан Элчанна бӀаьрахьежар а деза шена, тилла нах нисбан а, ша да волу даьхни Элчанна дӀадалар а деза шена, шен йоӀах Элчанна зуда яр а деза шена. ТӀаккха Ӏусман Зиннурайн аьлла, Дела реза хуьлда цунна: шена дукха деза кхо хӀума: маьснарг вузор а деза шена, верзана верг вохар а деза шена, Къуръан дешар а деза шена, и кхо хӀума дезаш ша ву аьлла. ТӀаккха Ӏумар аьлла, Дела реза хуьлда цунна: шена дукха дезаш долу кхо хӀума: диканиг де алар а деза шена, вониг ма де алар а деза шена, тишбедар лелор а деза шена. ТӀаккха вайн Дала, хастамаш хуьлда цунна, Жабраил-малике аьлла: хьайна дезаш долуш долу кхо хӀума ала Элчане дӀа, шена дезаш долуш долу кхо хӀума ала аьлла. Жабраил-малико аьлла вай Элчане, Делан салам хуьлда цунна: шена дукха дезаш долу кхо хӀума ду хьуна: тилла нах нисбар а деза шена, махках баьхначу нах